在我高频使用近100款 AI 工具后，总结出最新最实用的 AI 工具，聊天对话的 Gemini、GPT、Claude、DeepSeek、豆包、通义千问，视频制作的 Sora 2、Will 3、极梦、可伶、豆包，绘画创意设计的 Midjourney、Nano Banana、极梦、豆包，数字人 IP 的黑枕、极梦、飞影、禅静，做 PPT 的 Gamma、Kimi， 音乐创作的 Sono、Minimax， AI 编程的 CodeX、Cloud Code、Tree， 做智能体的 Defy、N8N、Codes。